Burung saya dengar saat saya duduk, saya belak di luar, ternyata dia batuk. Nah, kalau baru batuk sehari seperti ini, langsung diberikan obat, nanti akan cepat sekali reaksinya. Burungku tiba-tiba batuk. Untung di rumah ada kanabiotik, langsung bisa kita berikan lewat jangkrik, disuntik ataupun oles EF. Kondisi sekarang setelah tadi dikasih kanabiotik, sepertinya udah nggak batuk ini. Tuh. Tapi hari ini masih kita berikan kanabiotik ya. Ini kita siapkan jangkrik 10. Kita oleskan di bagian pantatnya, berikan ke burungnya gitu. Dimatiin ya. Ini kira-kira ada 10 lebih ya jangkriknya, tak kasih semuanya. Jadi kalau burung batuk kalau langsung diberikan, obat kanabiotik, nanti akan cepat pulihnya ya. Ini sudah tak oleskan di jangkrik. Terus langkah selanjutnya langsung kita tutup saja ini. Produknya tutup, biarkan dia makan. Nggak usah ditungguin, nggak usah diapa-apain. Yang penting dia mau makan gitu aja. Tadi pagi terpantau batuk, tapi saat ini sudah sore ini kayaknya sudah hilang itu batuknya ya. Oke, kita lihat besok perkembangannya. Sepertinya sudah tidak batuk, tapi kita mau berikan obatnya lagi. Kita berikan antibiotik di jangkrik kisaran 15. Kita kasih 3 tetes. Langsung kita taruh di karpetnya saja seperti ini. Terus dikerodong. Kita kerodong biar dia mau makan. Udah, cenderin aja, yang penting dia mau makan.